Svona eins og mér líður fyrir ég að gera lög, þá eru þetta svona höfuðlög og hjartalög. Höfuðlögin eru meira stíliseruð, þau eru oft vinsæl í smá tíma og svo deyðu. En hjartalögin, þau eru svona að sniglast inn í langan, langan tíma. Uppistaðan af þessum lögum, eða allavega helmingur nafinni, var ég að hugsa að gefa út 2005. Þegar Steinar Berg hérna að við samband við mig og spurði hvort ég vildi gera sóloplötu með honum. Sem varð svo hljóði nóttin sem var með til að plata og hérna og ég kom mætti glaður til leiks og syngdi hann með þessi nýju lög og þá hafði hann alltaf hugmyndir ég rétt gat tróðið inn tveimur af þessum lögum sem sagt hérna ólýsanleg og hljóði nóttin það voru tvö af þessum lögum af þessum 12-13 lögum sem ég hefði í huga þá og restin á þessari plötu. Svo snjóar yfir sporin mín þar sem laukar Ég kallaði þetta sófarödd sem ég var að leika mér með hérna heima, þegar allir voru sofnaði sko þá var ég að raula sko Hey, hey, hey Hey, hey, hey Svona sko þessi lög ég langaði að breyta alveg hérna stemningu í þeim þannig að ég fór svona meira bara í kóðan stemningu og svona mjög rólega mér fannst þetta bara svo þægilegt þetta var svo þægileg og túlkunamóti og svo fannst mér líka að vera heilandi það var svo mikil heilum í hvernig mann leið þegar maður að nota svona lítið loft en nota bara brjóstið sko kemur frá brjóstinu og hjartan sko og þá verður tilfinningin alltaf verið vísi heldur við þurfum að nota höfutóna og höfutónundar eru svona eru mikla meir út frá hugsun og pælingum en svona hjartatónar þeir koma hérna sko og ég vildi að platan væri þannig það væri svona lækningaplata eins og núna það eitt lag sem er að lifna við sem er ólýsanleg heitir það og var á hljóði nóttin það núna sprettað upp hér og þar í kórum og einsöngurum og við giftingar en samt hefur það aldrei verið auglýst það bara að smitast á milli manna og þetta svona til að ég svona held upp á þessu lög því að þetta eru svona þau læðast að manni tilfinningalega þessu lög og hérna, ég get ekki líka orðað að öðruvísi þetta eru svona hjartalög mér líður alltaf mjög vel með þessa plötu út af því að mér fannst ég ná að gera þarna svona lítið verk sem að væri svona hjartaverk ekki höfuðverkur